Zapi cawnnak chung kan luh hlan ah biatawi kaa thum te chim ta ka duh. Kaa khatnak cu HBA ram chung ummi zumtu Pathian mi vialte nan dihlak cungah siseh, HBA zung CET le a riantuan hawi dihlak nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. A pahnihnak ah atutan voi sawmkuanak HBA Bible Conference ah cawnnak lei in ka siangngakchia a simi, riantuannak lei in Khrih ah pumkhat tuan hawi simi Pastor Thla Cin Par he hmunkhat te i kan dir ti tikah ka lung aa lawm. Mithmai tha ka pek. Kei nih theory ka chim lai, anih nih implication a tuah lai. Ralṭha tein a hnulei in ka dir ve. Ka siangngakchia he kan dirṭimi kha ka lung aa lawmhnak vun langhter ta ka duhmi a si. A pathumnak ah hi cawnnak hi pakua le cheu in thawk ding tiah timetable ah an tuah ko i atu nai caan tlaitu nih minute 5 te nan kan ngan ahcun a ti nain minute 15 a kan hman piak cang. Cucu zapi nan theih ding ah vun chim ta ka duh. I kan hnulei ah Zion ah phungchim ka thiah hna kaw timtuah lo huha phun ma ka kai zei dik suimilam pakhat chung ka chimmi tu ha khapi cur. Vei literacy discipline ka buar dih ka theih ko nain ka theihter lo kan ku mong um i theih ti ka theih ko. Cucaah cun 15 nan fial cang hnu cu 15 cu ka fial ve te ko lai ti kha chun cu oi caan 15 cu ka fial ve te ko lai. Zeicahtiah atutan kan ca hi a taktak ahcun a rit tuk. Suimilam 4 le cheu caan kan ngei i pakhat cu biahalnak le bialehnak si lai tikah pathum fai lawng si. Pathum fai chungah hi vialte ca nan kan thiah ning hi chim khawh ding si lo. Ni ting tein ni thum ahcun ka ngamh. Suimilam 3 ahcun ka ngamh lo. Mu. Cucaah cun ka thiamthiam ning in ka kal te lai i caan tu cu ka luan lai lo nain caan nan kan ei piakmi ei ve tu kha cu a khan ko ti kha chim ta ka duhmi si. Cun a donghnak chim ka duhmi cu atutan kan cawnnak ah Mirang holh in method of community learning an ti i hmunkhat te ah zapi khatlei he cabuai lei he chimṭi cawnṭi timi community learning method hman ka duh. Cucaah cun Baibal ca nih na ken dih lai tiah ka ruah ready tein i chia u. Kan thiah hna lai. Cun a rian rang deuh kan ti sile PowerPoint ta kan i dinh lai i kan dirnak in kan rel lai. Mic a tlai i a vakpitu kha caan ei ve lo tein na ran ve ding kha zaangfah nawl kaan duhmi a si. Kan cawnnak chungah kan thinlung, kan ruahnak, kan thlarau, kan nunnak dihlak kan bungh hna lai hmunkhat ah. Cucaah kan zapi te kan dir ta hna lai. Kan cawnnak cauk nambat pakhatnak kan cawnnak cauk nambat pakhatnak community learning method kan hman lai caah hmunkhat te ah kan rel hna lai i rel sawsawh si loin na rel cangka in na ruah colh lai. Pathian nih aan pekmi tuaktan khuaruahnak kha hmang in ruah chih in na rel colh lai ti kha zaangfah kan nawl hna. Biahmaiṭhi a si ko nain hmunkhat tein kan rel lai. Khrihfabu cu tuanbia chungah a um nain tuanbia nakin a sang deuh. Cu muisam cu Pathian nunkengtu a sinak muisam a si i zumhnak mit lawng in hmuh khawh a si. Cucaah Khrihfabu le a tuanbia kong hlathlai tikah hmuh khawhmi a sining lawng si loin thlarau lei sining a ngeihmi kha si a hau. Zeicahtiah Khrihfabu hi hmuh khawhmi sining nakin a sang deuhmi thlarau lei sining a ngei. ngeimi a si. Khrihfabu nih Thiang Thlarau umpinak he a rianṭuannak thawngin hmuh khawhmi Khrihfabu muisam he pehtlaihnak a kan tuah i Pathian muisam a kennak he hmuhtawngnak le hngalhternak a kan ngeihter. Khrihfabu tuanbia hlathlainak nih a thianghlimmi Khrihfabu nun chungah nun nuamhnak konglam tampi a chuahter. Khrihfabu nih minung nunnak caah khuaruahhar thil le a chuahpi. Khrihfabu nih a tuanbia hram a thawk lio caan in zuamcawhnak le harnak tampi a tong. Asinain Khrihfabu cu Thiang Thlarau nih zeitikhmanh ah a hlaw bal lo i Pathian nih a hramthawk lio caan tein tuah dingah a tinhpiak ningin lam a hruai ko. Pathian le a rianṭuannak in Khrihfabu le a rian cu a thawkmi si ko hmanhsehlaw cu rian cu munian chung a cangmi tuahmi rian a si caah pheltah bantukin aa tahchihnak minung tuanbia zong kha hlathlai chih a hau vemi a si. Jesuh hi Jesuh Khrih bantukin vawlei ah minung ah a hung cang vemi a si. Cucaah Khrihfabu tuanbia hlathlainak in lung a fiangmi cu Khrihfabu sining cu minung pumpak pakhat cio nih an sermi minung nuncan ziaza le tuanbia nakin a sang deuh ti kha a si i Kannih cio zong hi a thiangmi thumkomh Pathian pakhat duhnak thawngin cu Khrihfabu i cheubang kan si kha pawmmi a si. Cu sining cu Pathian nih a timhtuah, Khrih nih a ser, Thiang Thlarau nih thianghlim tein a chiah. Atutan conference ah Baptist zumhning le tlaihkeng timi biatlang in cawngṭi ding kan si tikah Baptist Khrihfabu tuanbia zumhning le tlaihkeng hna nih an fianter ngaimi cu Baptist Khrihfabu hi Khrihfabu bu ṭhen pakhat si ve ko hmanh sehlaw hmun le caan chungah aa phuang i a ummi hmuh khawhmi Khrihfabu pakhat thlarau lei sining hmaan a ngei vemi Khrihfabu ṭhen a si kha kan lung a fian le kan pawm khawh ding kha saduhthah le ruahchanmi a si. Cun Baptist tleiteng hna lakah pakhat a simi Baibal cu Khrihfabu zumhnak le tuahnak caah nawlngeitu sang bik a si timi he pehtlai in Anglican Khrihfabu le Neo Orthodox Theologian khalbak hna nih an pawmmi Pathian pekmi tuaktan khuaruahnak hmangchih ding timi ah hrambunh in kan cawngṭi hna lai tiah bia chiata duhmi a si. Ka lawm kan dihlak kan thu lai. Pathian pekmi tuaktan khuaruahnak hmanchih dingmi thil tampi a um ti kha khaka ah khan kan hmuh khawh. Hi kan cauk aa tlaimi nan um si ahcun cahmai pahnihnak khan tawi tete tawi tete in si khawh chung in kan vun zoh ta hna lai. Cu dih cun PowerPoint zong special in an kan tuahpiak caah khi chung lawng ah khin amah ning nawn in tarlangh a si i kha zong ka zoh khawh chih a si. Ti kha chim ka duhmi a si. I pakhatnak ah zohta ka duhmi cu Khrihfabu thawhkehnak Pathian lungthin chungin timi te kha vun chim ta ka duh. Israel miphun cu BC 587 ah Babylon sar ah an tang i Jerusalem cu hrawh a si. Hi lio caan ah Pathian bia profet Jeremiah sinah a rami cu Umawng zaangfahnak in nangmah nih kan relpiak ta. Community learning method a rang in mu ready te nan um dih lai. Sala nan Bible ca te kha. Enak ti. Dotkhatnak Khrihfabu thawhkehnak Pathian lungthin chungin Jerusalem in BC 587 ah hrawh a si. A Bible ca te kha. A tang kha te. Nan ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh, tiah Bawipa nih a ti. Cucu vanchiatnak si loin hmailei ruahchannak le thluachuahnak caah a si lai. Nan ka halmi nan ka hal i ka sinah thla nan cam ahcun nan bia kan ngaihpiak hna lai. Nan ka nawl nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai. Nannih nih nan lung dihlak in nan ka kawl nan ka kawl tikah keimah cu nan ka hmuh lai, tiah Bawipa nih a ti. Cun nannih nih cun nan vanchiatnak kha kan pek ṭhan hna lai i nan vanṭhatnak kha kan pek hna lai i miphun vialte hna sinin le hmunkip in kan ṭhawl hnanak hmun khan kan pumh ṭhan hna lai i sal taannak chungah kan kalter hnanak hmun khan cuka i nan rak kalnak nan ram ah khan kan kirpi ṭhan hna lai, tiah Bawipa nih a ti. Ka lawm. Kha ready tein rak um cio u law a rak tuk ding si le keimah nih pe in ka chim te ko lai, ka rel te lai mu. Kan caan kha suimilam cheu cu dih cang i cucaah hi Baibal cacang kan zoh tikah Pathian bia ah hin Pathian nih ri a ngeimi hmun le caan an um hlan in a lungthin chungah a um cangmi timhtuahnak kha a thalhchuahnak Baibal caang a si. Kan theih awk. Cu thalchuahnak chungah van le vawlei le a chung i ummi sermi thil vialte le sermi minung vialte hna sinah Pathian nun hrawmh ding le vawleicung mi vialte Pathian innchungkhar kha pakhat si ding in a fapa a run thlahnak le khawmhnak rian an i tel dih ti si. Mah khan khawmhnak rian kan ti caah kan cauk nambar pahnihnak a donghnak paikhatnak a donghnak i hika te i khamhnak timi kha khamhnak si loin khawmhnak a si lai. Zaangfahnak in khawmhnak si lai. Ka mah ka zawn ah khan tlawmte hika i kan langhtermi hi tawifiang kho chungin ka chim ko lai i ruahchih a haumi cu a si lai. I Pathian na nan ca i ka tinhmi cu keimah lawng nih ka hngalh. Khakha si ko seh law Pathian Pathian cu ri a ngei lo. Sihmanhsehlaw Pathian sermi van le vawlei ni innchungkhar khar timi chungah hin vawlei a um, thlapa a um, van vawlei hna an um. Cu pawl mu. Hi vialte hi mah a kulhmi hi hmun le caan tiah ti si lai holh in. Hmun le caan ti si. Hi hmun le caan chungah mi ni vawlei innchungkhar khar hi ri a ngeimi si. Limit a ngei. Sihmanhsehlaw Pathian cu ri a ngei lo. Hmun le caan nih a uk kho lo. Cu hmun nih nih caan nih a uk khawh lomi Pathian lungthin chungah Khrihfabu cu a um i ri a ngeimi vawlei ah Bawi Jesuh Khrih bantukin minung ah aa cang ti kha kan catialmi footnote nih a langhtermi kha a si. Mu. Cucaah cun Pathian lungthin chungah a ummi Khrihfabu cu ri a ngei lo. Hmuh khawh lomi Khrihfabu muisam ka si. Vawlei ah aa phuangmi, ri a ngeimi, hmun le caan chungah aa phuangmi Khrihfabu cu ri a ngei, a thi kho, a lo kho, a rawk kho. Mu ri a ngei. Cucu cu a si i cu ti i Pathian nih Profet Jeremiah ka in a chim i ri ngeimi chungah Khrihfabu Jesuh Khrih bantukin mi pum ah a hun langhter i mu a cannak cu nan caah ka tinhmi tiah a ti lengmangmi cu a si. Cucaah cun cu Khrihfabu timi ah cun a tawinak in ka chim ta lai i nangmah zong kha Jesuh Khrih in vawlei ah dirhmi ri a ngeimi Khrihfa Khrihfabu na si. Maka ka kan i theih hrim hau. Khrihfabu timi cu biakinn si lo. Nangmah na pum kha si. Nain ri ngei. Pathian tu cu ri ngei lo. Cuahcun ri ngei lomi Khrihfabu cu Pathian lungthin ah ri ngeimi Khrihfabu cu nangmah ah. Cucu kan lungfiannak si ko seh law ti kha ti ka duh. Cu ti cun Pathian nih vawlei ah Khrihfabu a dirhnak cu sermi thil vialte le minung vialte zong Pathian innchungkhar khar ah hmunkhat te ah um ding kha a tinhmi si. Cu Pathian innchungkhar khar timi cu Khrihfabu hrimhrim kha si. Biakam Hlun ah Pathian innchungkhar khar ti a chimmi hi Khrihfabu si ti kha kan theih awk si ko. Okay. Cun hmuh khawhmi Khrihfabu thawhkehnak timi pahnihnak kha kan vun zoh ta lai. Zaangfahnak in kan naupa Mike a pumi kha saya Tuang Hre khi vun pe ta law anih cu a rang ko lai tin ka ruah. Ka vun zoh ta ka vun chim lai a Bible cang te khan na ka rel piak te lai. Pathian nih ri a ngeimi hmun le caan a ser hlan in Khrihfabu cu Pathian lungthin chungah a um cang i hmun le caan chungah phan phuan ding le dir ding ah timhtuahnak a ngeih cangmi a si ti kha Paul nih Kolosa Khrihfabu sinah a rak chim. Zaangfah tein pakhat Bible cang te kha. Vawlei a ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si dingin a kan thim cang. Cucaah a hmaika a thiangmi le soi awk um kan si awk a si. Ka lawm. Cucaah cun Biakam Thar zong nih Biakam Hlun kan chimmi kha a fehter. Baibal. Cucaah Baibal hi biakamnak cauk a si. Cu biakamnak cu Pathian nih minung hna sinah tuah dingin, let lo dingin, zumhawktlak sinak in a tuahmi biakamnak cauk a si i cu cauk nih cun biakamnak he a pehtlaimi Khrihfabu muisam kha biakam hlun he biakam thar he peh tein an langhter ti kha kan theih awk a si. Kan Bible conference si bantukin Bible cu biakamnak cauk a si. Biakam hlun ah Pathian nih Abraham he biakamnak covenant tuahnak in minung phun he karhlannak tuah dingah a miphun a ser i karhlannak a tuah. Cuahcun Pathian sin nih Abraham sin i biakamnak a tuah tikah Judah mi hna caah a si lo. Vawleicung miphun vialte caah a si. Ka kan nganh lak lo kha a biapi tuk. Nangmah keimah ca zong a si. Pathian biakamnak cu profet hna nih tharchuah ṭhannak he an mi hna kha zumhawktlak in um awkah a kawh ṭhan lengmang hna i Messiah Jesuh Khrih rat lainak kong thawng an thanh lengmang. Pathian bia cu tisa ah a hun can tikah Pathian kamhmi biakam thar cu a hung tling. Cuticun biakam hlun le biakam thar ah umtu ning Bawi Jesuh Khrih taktak ri a ngei lomi sinak chungin ri ngeimi vawlei ah a vun can tikah cun biakamnak cu a tling. Hi kan Baibal ca cu a tling. Bible Conference hi mu. Jesuh Khrih in pekmi biakam thar a si. Jesuh Khrih nih thawngṭha a thanh ve bantukin Khrihfabu zong nih zultu hna kha muisam sersiamnak he hmunkhat te ah pumh in thanh chin ve ding ṭuanvo lak ve. Ahcun Jesuh Khrih nih lamkaltu a thim hna, a chimmi thawngṭha kha thanh chin ve dingah a fial hna. An thanh i hmunkip ah Khrihfabu an dirh i dirhmi Khrihfabu zong nih cun cu thawngṭha cu an thanh chin ve. Ṭuanvo an lak ve. Mah khan nangmah le keimah kan i tel cang. Jesuh Khrih thihnak in a thawhṭhan hnuah Thiang Thlarau cu Pentecost ni ah zultu hna sinah a ṭum. Hmuh khawhmi Biakam Thar Khrihfabu ri a ngeimi hmun le caan chungah a dir dirh ni a si. Nan theih kan theih bantukin lamkaltu cauk kan rel ahcun ri a ngeimi vawlei Judah ram Jerusalem khua ah Jesuh Khrih nih zultu hna sinah biaro a vuih hna bang van in Thiang Thlarau cu meilei bantukin a tummi a tawngh hna i cuticun thlarau in an khat. Cu ni cu hmuh khawh lomi Pathian lungthin chungah ummi Khrihfabu hmuh khawhmi vawlei hmun le caan chungah dirh ni hmuh khawhmi Khrihfabu a dir ni a si. Jesuh nih zumtu hna cu mi vialte sinah phuan dingin a rak kawhnak hna cu zultu hna nih Thiang Thlarau kawhauhnak he Pentecost ni ah a cangmi thil zulh in thawngṭha cu midang sinah thanh dingah an nunnak in cohlannak he an ṭuan. An nunnak in cohlannak he an ṭuan. Deuteronomy 6 4 in 9 kan zoh tikah nan rel lengmangmi Bawipa maw thei tuah Israel Bawipa na Pathian cu na thinlung na ruahnak na thazaang tiah Lai Baibal ahcun a ṭial. Upat ka pek ko. Sihmanhsehlaw kha zawn te ah khan hi Mirang Baibal version kan zoh si ahcun Na thinlung, na nunnak, with all your soul a ti. Na nunnak a ti. Cucaah cun hi lamkaltu hna zong nih hin cu lungthin cu an nun ah an ngeih caah Jesuh Khrih pekmi rian cu an nunnak in cohlannak he an ṭuan. Cucaah cun kan rel ṭhan si ahcun Deuteronomy 6 chung ta zong kha thinlung nunnak thazaang dihlak ti tu in kan ti ahcun theihthiam kan si ko lai dah tiah ka ruah. Mu maka kha maka Biakamnak hlun, biakamnak thar timi kan vun zoh ta lai. Vawlei ah Khrihfabu dir cang ti Pentecost ni ah. Mah he pehtlai in Baibal ca cu biakamnak cauk si kan ti bantuk khan Baibal thiamsang hna nih biakam hlun le biakam thar tiah cawnnak lungfiannak ah mun min an kan piak i a ṭha tuk. Hi biakam hlun a umtu ning kawm te vun zoh ta usilaw biakamnak a hlun timi kha sualnak ruangah Pathian le minung pehtlaihnak a rawkmi cu zei nih dah amah sining hmasa kelte ah a chiah ṭhan khawh lai? Nan theih ciami si. Thil pakhat khat kong hlathlai kan duh tikah cun biahalnak tuah hmasa phung si. Cawnnak zong ah mu Bible sianginn ahcun thesis research a ṭialmi hna zong nih Biahalnak in an thawk lo ahcun zeidah an tuah timi theih si lo. Cucaah Eden dum ah Evi le Adam cu sualnak ah an tla. An tlak tikah cu an tlaknak chungin an tlak hlan hmasa sining te ah kan chiah ṭhan a hau. Cucaah sualnak ruangah Pathian le minung pehtlaihnak a rawkmi cu zei nih dah amah sining hmasa te ah a chiah ṭhan khawh lai? Cucu bia kan i hal hmasami a si. Biakamnak he tazik cupmi Pathian ngaihthiamnak lawng in sining thar thawknak cu a si kho. Zei in dah aa thawk khawh? Pathian ngaihthiamnak lawng in aa thawk kho. Biafang biafang in kan kal ko lai mu. Pathian ngaihthiamnak lawng in a si kho. Biakam Hlun hi Israel miphun hna nih Pathian nih dawtnak in a thawkmi biakamnak chungah hrambunh in Pathian sinah a tlingmi pehtlaihnak an tuah khawhnak tuanbia si loin ngaihchihnak le ngaihchiatnak le tlaknak aa telmi tuanbia a si. Cucu kan theih awk. Biakam hlun kan timi hi Israel mi hna nih Pathian nih bia a kamhmi hna an tuah khawh ruangah a si khomi biakamnak si lo. Cucu kan theihthiam bak a hau. Cucaah pehtlaihnak an tuah khawhnak tuanbia biakamnak si loin ngaihchiatnak le tlaknak aa telmi tuanbia biakamnak a si. Cucu covenant, nature of covenant, biakamnak umtu ning kan lung a tian hmasa dingmi a hrampi si. Biakam Hlun sining zoh ṭhan tikah hmuhmi cu Pathian nih dawtnak le zaangfahnak he a mi hna kha amah sinah kir ṭhan dingah a kawh zungzal hnanak a si. Nan zum maw? A kamhmi hna an tuah khawh lo zongah Pathian nih ka tuah lai a timi cungah zumhawktlak tein a kawh ṭhan lengmang hna tu si deuh. A kawh ṭhan lengmang hna. Pathian nih a lungput kha a mi hna sinah a phuan lengmang. Ramkip i sar an tannak ah a profet hna hmang in a kawh hna lawng si loin hmailei i a tuah dingmi biakamnak a thar zong a phuanter hna. Ka phunglam cu an chungah ka chiah lai i an lungthin chungah ka ṭial lai. Keimah cu an Pathian ka si lai i annih cu ka mi an si lai tiah Bawipa nih a ti. Lungthin thar kan pek hna lai i thlarau thar nan chungah ka khumh lai. Nan pum chungin lung bantukin a hakmi nan i nan lung kha ka lak lai i titsa bantukin a nemmi lung kha kan pek hna lai. Ka thlarau cu nan cungah ka khumh lai i ka nawlbia he aa tlak in kaan umter hna lai i ka phunglam zulh in nan nung lai. Nan pupa ka pekmi hna ram chungah nan um lai i nannih cu ka mi ah nan i cang lai i kei cu nan Pathian ah kaa cang lai. Cuticun Judah mi nih Israel mi nih Pathian pekmi nawlbia an tlinh kho lo i ngaihchiatnak a khatmi letlaknak a si lio zong ahcun Pathian nih Israel mi cu a kawh ṭhan lengmang nak hna profet ka in a chimmi Baibal Pathian bia a si. I cu chung cun zei bantuk ruahchannak dah a chuak ti kha kan vun zoh ta hmanh lai. Ruahchannak ah kan lan ta lai. Mah kha ruahchannak kha biakam hlun ruahchannak ti zong kan ti khawh. Baibal ruahchannak ti zong ah kan ti khawh. Pathian miphun cu an thinlung chungah ṭialmi ruahchannak he tuahmi biakamnak a thar ah hngatchan in an um. Pathian dawt zohkhenhnak tangah Pathian miphun hna cu Persia siangpahrang Cyrus nih an ram Israel ram ah kir ṭhannak nawl a pek hna. Ko le kha BC 587 ah Babylon sar ah an tang i Persia Babylon sar ah an tang. Sihmanhsehlaw miphun dang Pathian mi hmanh a si lomi biaknak dang a biami Cyrus kha Pathian nih a hman i Babylon saltannak in an ram ah a kirter ṭhan hna. Biakam ram an kir ṭhan hnu ah miphun pakhat dirhmun in hmunkhat te ah duhsah tein ram cu an ser. An ram an ser. Cucaah Pathian nih Abraham sin i biakamnak a tuahmi hi ram peknak, ram roconak biakamnak zong a si chih. Nihin ni 1948 kum riat i Israel ram tiah a chuakmi khi aa tlaimi a si. Atu zong tuanbia nan theih dih, an tem ngai khi mu. Nizan ti ni ah Donald Trump nih daihnak article 20 a chuah i kan pu ram khar kai ko men lai ti ka ruah. Internet zong ah Laica te tial tar lengmang. Atu a dawt khatnak cu an dimmi Israel miphun caah Donald Trump hi Cyrus a si ko lai ti tiang i biaruahnak zong a chuak kha. A pehtlaih ning hna mu implication kan in tuaktan pah chih lai e. Cucaah cun Pathian nih a hman ahcun nunnak a ngeimi cu chim hlah, lungtakep hmanh ka hman khawh a ti bantukin a herh caan ahcun kan ram le kan miphun caah, kan Khrihfabu caah rial peng cu chim hlah, thachin pa cu chim hlah, lungtakep zong au men lai hi. Cu caan kan phan maw? Thazaang kan la ṭi tuan hna lai cu. Biakam ram an kir ṭhan hnuah miphun hmunkhat te ah an ser. Asinain siangpahrang hna le hruaitu hna nih Pathian phung nawlbia kha hmun laifang ah phung hngalhternak he phung ning tein hruainak a um lo caah Greek le Rom kuttang ah an tang ṭhan. Israel mi hi a voikhatnak Egypt sal ah kum 400 an tang. A vui hnihnak Assyria sal ah an tang. A vui thumnak Persia sal ah an tang. A vui linak Greek sal ah an tang. A vui nganak Rome sal ah an tang. Cozah panga sal an tan hi 1375 a rau. I cu ti i sal an tannak cu a taktak kan chimmi Pathian nih biakamnak a tuahmi kha Deuteronomy 6, 4, 12 kha si ko. Cucu Moses nih Sinai tlang ah tharchuah ṭhannak he Pathian sin a lak i nawlbia pahra kha kha si ko. Makha phung kha mu Israel mi hruaitu biaknak lei hruaitu an si ah uknak lei hruaitu an si ah phung hngalhternak phung ning tein hruainak a um lo caah Greek le Rom sal ah an tang ti kha tuanbia thiam Baibal thiam hna hlathlainak nih an ṭialmi te kha ka lung a ka tawn caah ka vun lak i ka vun langhter ve. Pathian lung kan tawng maw ti hi biahalnak cu si. Nihin kan Khrihfabu dirhmun hi Jesuh Khrih in biakamnak thar pekmi biakam thar Khrihfabu hi Pathian lung a tawng maw? Pathian lung kan tawng maw? Asiloah kanmah Pathian lung kan tawn lonak kha mi dang dah kan puh hna? Chim ko lai hih. Kanmah nih Pathian lung kan tawn lonak kha mi dang dah kan puh hna? Ruah ngai hau. Ka ṭi e, Bawipa hmai tawn ding kei ka ṭi e, tiah an timi kha ruah chih ngai a hau dakaw e. Biaknak lei hruaitu hna nih mizapi kha Pathian nawlbia phungzulh kha thazaang an pek ngai hna nain Pathian phung nawlbia lengah anmah duhmi phung le phai tampi kha an tuah hna i thingai bang an pawn thluahmah hna. Chim ta lai. Deuteronomy paruk pali 12 te cu hi can te si ko kha nan thei dih mu. Mah khakha Pathian nih ka tuah lai a timi tharchuah ṭhannak ah Sinai tlang ah Moses sinah a vun kauhter i article pahra nawlbia pahra kan timi kha Moses nawlbia pakhat te kha si ko. Mah khat leng ah khan Judah biaknak lei hruaitu an si ah uknak lei hruaitu an si ah an chap lengmang an chap lengmang i zaruk le 13 tiang an chap. An theih bal ko lai. An chap dan tuanbia tu hngalh hi a biapi mu. An chap ti men lawng khan ngah lo. An chap dan tuanbia hngalh kha biapi tuk. An chap. Cu an tuahmi phung le phai nih cun mizapi kha Pathian he a hlakter hna lawng si loin mizapi hmanh kha anmah le anmah lila kha a hlatter chin hna. Cucu a maru si. Cu nawlbia pahra lengah an chapmi zaruk le 13 nih khan an sinah biakamnak a tuahtu Pathian le Israel mi kha a hlatter hna. Lengah Israel mi bupi kha anmah le anmah an i hlat. Ka hei peh ko lai ta. Biakam thar Khrihfabu hi Pathian biakam kuang kengtu Khrihfabu kan si. Zeicahtiah biakam hlun cu biakam thar ah a tling i cucaah the New Testament church is the ark of the covenant. Biakam kuang kengtu Khrihfabu kan si. Cu kan kenmi cu cu kan kenmi cu Pathian lungtawng tein kan ken ding kha si i mah lengah kanmah duhmi phunphun kan chap ve si ahcun Israel mi le Pathian an i hlat bantukin kan i hlat kho ve sual maw ti hna hi kan ruah hau. Cu lengah kanmah Pathian mibu tiah aa timi Pathian mi timi Laimi le Laimi Khrihfabu kan i hlat maw? Hi Lairam chaklei in thlanglei tiang atu lio kan cawlcangh dan zoh u. A biaknak khawm ah, uknak khawm ah hi te hi kan lakah bia a chim hmanh maw ti hi kei ka ruah ning si. Pathian le Israel mi an i hlat bu ah Israel mi le Israel mi an i hlat. Ka nau le ka nau le ka timi theithiam u. Fak pin ruat u. Fak pin ruat u. Mi kan ting ko lai tu hi mu. Fak pin ruat u. Ram sung ram leng. Online an tha ahcun tha. Ram sung ram leng Laimi Khrihfa vialte ruat u. Pathian phung lengah minung duhnak chap lengmang cu Pathian le a mibu hlatnak le a mibu chungah hlat chinnak le buainak a chuahnak a si. Cucaah Biakam Hlun cu ngaihchiatnak le tlaknak a termi a lo ti kan ti duhnak cu a si. Kan thinlung nih a celh lo hi aw lungthin rit lengmang in tlanglam kan zulh hi zatlang lam kan zulh hi. Pathian he a thar in karhlannak biakamnak thar ruahchannak cu a duai laimi a lo ngai nain a duai laimi lo cang. Lai holh duai cu hmaan ko lo mei? A duai laimi a lo ngai nain Pathian nih tuamtuahnak timhtuahnak a ngeih ciami biakamnak a thar cu tuah ding cu a phuan. Pathian cu a biakamnak cungah tisa ngei ma? Ngei. Zumh awk tlak si ma? Israel mi nih cu tluk in biakammi miphun kan si an ti lio ah anmah duhning in an kal i cu lio ah Pathian nih nan duh paoh mu kan kaltak hna ti loin ka tuah lai a timi te cungah cun titsa a ngei i a tuah cu. Cu dakaw Khrihfa ṭhitumnak nu le va karlak um tu dan zong hi si aw. Ka chim lai lo ka cu caan um lo mu. Zeicahtiah nan nun fek seh ti ka duh caah khin si ko. Keimah duhmi tu cu kha. Biakamnak a thar the new covenant kan zoh ta rih lai. Pathian nih kan khamhnak caah tuah ding in a timhmi biakamnak a thar cu Fapa rian lianngan a si. Fapa cu Bawi Jesuh Khrih. Jesuh Khrih cu biakamnak a thar i a muru a si. Jesuh Khrih cu biakam thar muru a si. Jesuh Khrih cu biakamnak thar in a nung. Biakamnak a thar kong a chim. Biakam thar fianternak a tuah i Pathian mi kha biakamnak a thar chungah a kawh hna. Pathian mi cu nangmah. Biakamnak thar cu Jesuh Khrih. Khrih chungah nun Sama Parkun nih chim te lai. Paul nih a theology a zik Khrih chungah kan nung i Khrih cu kan chungah a nung timi nun ah khan Khrih nih biakam thar chungah nang le kei a kan kawh. Cu a kawh i a bu te nungmi cu biakam thar Khrihfabu cu kan si. Nan si. Baibal Khrihfabu nan si. Profet in a ko ti hna lo. A za ah a za Pathian le minung a simi amah pum hrimhrim in a kawh hna. Nawlbia pahra cu Pathian nih Moses in a phuan i Israel mi a kawh hna. Sihmanhsehlaw biakamnak thar cu Pathian a simi thumkawm Pathian pakhat chungah Fapa Pathian a simi amah Jesuh Khrih nih a pum hrimhrim in a tuah i a kan kawh. Cun biakam hlun le biakam thar aa dannak zei dah si? Biakam hlun cu Pathian nih minung hmang in a kan pek. Biakam thar cu amah Pathian nih amah in a kan pek. Hallelujah. Cu ah kan halui ko lo ah zei he? Har sang ka rial bak. A tak ahcun kan tak ding si ko. A deu cu kan duh ve ding si ko. Laimi cu a deu ah an buai tuk. Online phei zoh fuam zong si lo. Hallelujah chan buai chan zong si lo cu. Tu kan chan hi fim chan si cu. Biatak tein Malai upa papi ka te hna buai kha. Ka za ve timi nih zei thlarau ah nu le pa kan si ti ve mi ka te hna buai chan si ti lo. A caan si ti lo. A hmaan te kha tlai ko, a tak mi te kha i tlai ko. Jesuh Khrih cu biakamnak thar in a nung, biakamnak thar kong a chim, biakamnak fianternak a tuah i Pathian mi kha biakamnak a thar chungah a kawh hna. Profet in a ko ti hna lo, a za a za in Pathian le minung a simi amah pum hrimhrim in a kawh hna. Pathian nih biakamnak a hlun the old covenant kha sawi awk um loin tinter dingah biakamnak a thar the new covenant cu Jesuh Khrih in a tuah. Chim duhmi zei dah si? Khrihfa kan si hnu ah nawlbia a hau lo tiin Moses nawlbia moral law biakamnak thar Jesuh in Pathian nih a tuah tikah a hlawm ah mah kha ko a pawi tawn i a cheukhat kan ram ah mu nawlbia ah kan khum ve i moral law kha cu tikah nawlbia pahra zong kha kan khamnak nun ah kan tuah lo ding si phun kan kal tikah kan zatlang nun ah sualnak a tam tuk dinlonak a tam tuk. Pathian biakam kuang Khrihfabu zatlang nun a leng kho lo. A zeidang ka chim lai lo. Dawr hngak thlakhat ah tinghnih tingthum pekmi fanau hna hmanh mi dawr an hngahnak kan chawn hna ah an hnu lei in kan chawn. Ka celh bak lo. Khrihfa chawnhbiaknak a leng kho lo. Sual hmanh a si rih lo mu. Cutiang cu si rih ko seh. Cucaah sawi awk um loin tinter dingah biakamnak a thar cu Jesuh Khrih nih a tuah. Cucaah kan fian cang awk cu nawlbia pahra hi nawlbia thar Jesuh Khrih nih a sawi lo, a tintu in a tinter. Piangthar nun si, hrinṭhan nun si. Cu biakam thar cu sawi awk um loin hi vawlei ah a tlingmi Pathian phung divine law a si. Biakam thar phung cu dawtnak phung, velngeihnak phung le luatnak phung a si. Cu biakam thar cu sunparnak he Khrih rat ṭhan hlan ahcun a dong lai lo. A sining thup zong a si lai lo. Thawngthar a dang zong phuan a si lai lo. Cucaah cu biakam thar Khrihfabu nih vawlei ah Jesuh Khrih rat ṭhan hlan tiang a ṭuan lai. Cucaah a lang komi cu Jesuh Khrih a ra ṭhan lai. Ṭha tein ruat u. Nan pawngkam ah tam tuk a leng tawn kha. Vawlei cungpi ah thawng ka thanh Bawipa min in. Ka nih sopa ko kha khan ngan damnak si. Keimah te hna thawng thanh cu Bawi Jesuh Khrih ka tanh tuk ca ko ko cu. Khrihfa phung ka tanh tuk ca si ko. Khrihfa mibu, Pathian mibu, cu mibu lo nih Laimi a ser kho lo ee. Lairam a ser kho lo ee. Lai miphun ser kho lo ee. Mah lam nan pial ca tu ko nan buai kha, nan buai kha. Ka chim lai lo ka cu mu. Biakam thar phung cu dawtnak phung, velngeihnak phung le luatnak phung a si. Cu biakam thar cu sunparnak he Khrih rat ṭhan hlan ahcun a dong lai lo. Okay. Pa Pathian timhtuahmi kalpi khawhnak ding caah Jesuh Khrih nih Pathian le minung karlak ah karhlannak a thar, zungzal a hmunmi rupsai biakam thar cu amah thisen in a tuah. Cu biakam thar cu cawpuai nan theih ko si lo mei kan keng ah i bai in kalpi dingah Jesuh Khrih nih a thisen in a ṭialmi si. Vailam ah thisen in ṭialmi si. Nun thapmi a si. Thawinak in a tuahmi si. Zei thawinak? Dawt thawinak a si. Hrilhfiah awk a tam tuk i a biafang biafang ka chim ko hi aw. Jesuh vailam thihnak hi dawt thawinak a si. Dawtnak in a tuahmi thawinak, a sang bik a dawtnak, a langhnak dawt thawinak a si. Cucaah vancung pennak cu hi vawlei ah aa thawk. Vancung pennak thawknak mibu cu Jesuh nih vawlei in a kawh hna i vawlei ah a chiah a thah ṭhan hna. Khrihfabu hi Biakam Thar hi mu Jesuh Khrih nih vancung pennak thawknak mibu ah a sermi a si i vawlei in a kawh i a dang tein phungki bantukin zahan ka cawng ah va chiahmi si lo. Mi bupi chungah thah ṭhanmi si. Cucu IBC nih an tlangtar khi si ko cu. Nannih cu vawlei cite nan si. Nannih cu vawlei ceunak nan si. Cucaah mi bupi chungin aa ṭhen ding si loin mi bupi chungah nun i arh i ceu i sinain hi vawlei cung kal ning phung kha lungvuah hrial ding. Ka chim mu lungvuah. Nai ah kan u nih Kawl holh kan i hlan ta lai nan timi khi chim ti hlah u. Maka holh kha Lai holh si ko ti. Phan pah rua ka ti eh. Cucaah vawlei chung i kan um thah kan si nain hi vawlei kal ning phung in kal lo kha si cu. Lungua kal lo ding si. Cu tikah tahchun lai maw ka darling an ning zakha seh kan thu ko hi. Silo le tuan bang zong ning zakha seh. Mu. Vawlei pastor nupi an si i vawlei ah thlahmi an si ve cu. Nain vawlei phung ah khan an i cawhkalh ding si lo. Kawl Bodah bata pa he kan i kawm kho ko nain Bodah bata pawl kal dan kha kaa cawhkalh lo. Mah cucu Bawipa nih a kan fialmi si. Kan zatlang nun ah. Mah cucu tu lio ah hin kan herh ngai rua ti zong ka ruah. Cucu Khrihfabu a si. Khrihfabu i a cheubang cu nangmah na si, nangmah na si, nangmah na si, nangmah na si. Khrih hrimhrim cu Khrihfabu lu le ceunak a si. Khrihfabu nih Jesuh hlei in ceunak dang a ngei lo. Cu kong um ti ning cu nika le thlapa umtu ning in an tah tawn. Thlapa cu ceunak ngei lo. Nika nih a vun ceuh i nika nih a ceuhmi kha vawlei ah a vun ceuh ṭhan i thlapa ceu kan ti. Jesuh Khrih cu nika a si. Nangmah cu thlapa na si. Nangmah ah ṭhatnak pakhat hmanh a pen hmanh um lo. Rungrul, nawncek, puanchia bantuk hmanh kan tluk lo eh. Cu nak cun keimah caah cun ka chia deuh bik. Cucaah cun Jesuh Khrih ceunak nih a kan ceuh tik lawngah cu Jesuh Khrih ceunak nih cun respond kha a vun tuah i kawi tluang kha a vun ceuh. Cu tikah aw Sakiel peng nih a biakmi Pathian hi a nungmi Pathian si ko lai ti. Cucu cu kan mission methodology zong ah hau missionary pawl mu. Bodah bata ram hrim ah cun ka hau. Umong nih kal he zoh deng ka lau su. Caan kha ka lan ta ti lai. Khrih nih Khrihfabu cu a hmasa bik ah khamnak kong thawngṭha chimnak in a thawk. Jesuh Khrih nih vawlei ah Khrihfabu a dirh tikah hin mu metat si yo kha ten ruat u kan nau le pastor ta cong cia pawl zong mu i tharchuah than a hau si keimah zong kaa tharchuah lai. Thawngṭha chimnak in kaw Khrihfabu dirh hi Jesuh Khrih nih a thawk ve cu vancung pennak kong thawngṭha chim in a thawk. Thawngṭha chimnak ah Jesuh nih cawnpiakmi cu biakamnak a hlun asiloah nawlbia pahra a hrampi Mirang holh ka chim chih lai. Basic Ten Commandment kha al duh lo le hlawt lo le asilo asiloah canter loin hlan dih khawhnak a ngeimi dawtnak khuchihnak tangah ṭhatter le nganter deuhnak he nunnak lamthar new way to life kha a cawnpiak hna. Mah kha kan maru si ko. Kan maru tampi lakah pakhat tu zing ah ka langhter duh ngaimi cu si. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih cu tiin thawngṭha chim a thawk i Khrihfabu a kil tikah nawlbia pahra kha a hrampi a simi kha hlawt lo le a pingpalo ah siter a pingpalo siter timi cu nawlbia thawng in khamh kan si lo nawlbia cu kan hau lo ve ti timi nawlbia pahra zong va telh chih kha chim duhmi si. Zatuk le hlei tum tu khi cu chia ko Judaism si Judah kal chia si kanmah Lai phung zong si lo. Zion ah tlawmpal te ka chimmi cuarpar le tat le tan lonak kong ni chuak mu. Capo a thiam lomi nih capo kan chimmi hi ni chuak ngai cu ha. Suizi. Judah mi nih an phung ah zeidah an telh pakhatnak ah zapi kan theihmi cuarpar tan si ko lo mei? Cuarpar tan cu Baibal sianginn ah doctor nan lo hna kan cawnpiak lengmang hna kaw. Cuarpar tan cu eh nau in damnak si eh ngandamnak si eh an kan ti tha ngai ko hmaan ko lai. Nan cuarpar tan lo in ko minung ma zat hi kan chuak ko cu. Keimah zong fa pangi panga bawipa thawng in ka ngei. Kaa nuam ning hi ka fale hi ka hawikom bak an si. Tar lei ah mu. Hovan ka ngai lo. Kaa nuam tuk. Ka innchungkhar kaa nuam tuk. Ka nupi tu cu chim hau lo. Cucaah cun ka hei chim duhmi cu 113 nawlbia sawinak ah nawlbia pahra kan sawi chihmi kha hmaan lo ti kha chim duhmi si. Bawi Jesuh nih khate kha hlawt loin biakamnak thar a tuah timi kha chim ka duhmi si. Jesuh nih nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. Pakhat le pakhat nan i dawt ahcun mi vialte nih hi hna hi amah zultu kha an si tiah an in hngalh hna lai, tiah a ti. Nawlbia thar chungah Jesuh Khrih nih article pohmah a tuahmi cu zei a si? Keimah nih kaan dawt hna bantukin nannih pakhat le pakhat i daw u. Cu nih cun nawlbia pahra kha huap dih. Cucu nawlbia ti Deuteronomy paruk pakhat pahnih kha si ko. Pakhat hmanh a hlo lo. Nannih pakhat le pakhat i daw. Kan i dawt caan a cut tuk ah hin a tawl dih cang tu hi Laimi unau hna, Laimi Khrihfa hna. Khrihfabu bu khat le bu khat kan si zongah Baptist bu then i bu then chin kan si zongah mu kan i dawt nawn lonak le kaling kalang tein kan i tinak tete a tam tuk kho HBA zongah San Peng Hu San Peng Hu cu ka pu si ca ka ti ko lai mu San Peng Hu ngial nawn tein kan cheih zet dah tam kha ko lo mei ka khuya hei kai kai til lengmang ka eh kan Khrihfa sinak ama chual lo tuk ti lengmang kan Khrihfa sinak ama chual lo tuk ti lengmang a puitlingmi Khrihfa sinak kha si. Cucu dawtnak nih a tuah khawh lomi zeihmanh um lo ee. Ral le ral zong dawtnak ahcun dawtnak nih a tuah. Cucaah cun a dang chap len loin makate kha kan tuah ahcun Lairam huap dihlak kan i daw dih lai. Kan cawlcanghnak zong ah a tuang lai. Hei kho ko lo ma? Lairam sak le thlang ni chuah ni tlak kan zatlang nun social political economy nun vialte kha khani khan cun a phisin khawh. Cucu cu Khrihfabu cu biakam thar a kengtu biakam kuang a si caah HBC cu biakam kuang dakaw si cu. Zion cu biakam kuang dakaw nan si cu. Emmanuel biakam kuang dakaw nan si cu. Zokhua, Me, Buanlung, TABC biakam kuang dakaw nan si cu. Biakam kengmi nan si, biakam kuang nan si. Pakhat le pakhat dawtnak biakam kuang a kengtu kan si. Kei Tidim ka hua kho bak hna lo. Keimah dirhmun te lawng chim lai mu. Falam ka hua kho bak hna lo. Kawl zong ka hua bak hna lo. Miphun dawtnak a hmaanmi tu he pehtlaih i sersiam i dawtnak ram ah phungsel ti hra deuh lo ma? Abraham khi Pathian nih ram dakaw biakamnak a pek hmasa mi si cu. Laimi zong cucu kan duh salo ma? Lenglei ka pial cang hi mu pa. Mah kan duhmi kan co khawh nakhnga ding ahcun mah lungput hi a hau hmasa e. Mah lungput ngei tung loin a ka hrem e a ka thah e tiah au lengmang kha kan tawn ko bu ah kan ruah chih a hau. Kan tuar ko bu ah kan ruah chih a hau. Thlarau nun zongah kan ruah chih hau i takpum nun zongah kan ruah chih a hau. Cucaah Peh ta rih lai. Dr. Cung Lian America ah crusade ma si zei dik si online ah ka hmuh cu. Holh theih lo kong te hna hali kong hna khan hei har i phak cun biatak te cun a leh ve ko hna i TABC lei nan lungfak hlah u nanmah lei deuh si ta khan mu kan TABC ku unau tampi an um cu a ti ve mi hna cu hihi si ziah Atu a ṭa lo deuh ahcun kan i ti ngai nain Bawi Jesuh nih nanmah pakhat le pakhat i daw u tiah a kan ti ṭung ziah kan i dawt khawh lo ti hna kha makha phi si ka cung lian nih biakam thar cawnnak lei mit hrimhrim in academic sim kha academic zapi zaran nan thei kho lai se thum cheukhat nih cun nan thei kho lai academic si ma kha cawnnak lei mit bak in lehmi si academic si Bible ah reference um keimah le ka innchungnu zong hi innchungkhar khar ah kan i daw taktak maw tiah i bia cu kan i daw ko lai nain a caan caan ahcun khi hmual laka cu a tawn caan um ko cu si ko lo mei Sihmanhsehlaw nupi nu le va bia in ong ka ti kheu cu si lai phung lawng ahcun asinain bia ṭha lawngte cu kan chim cawk kho ve lo cu. He kei ka pheh lai ka pheh lai lo bo a duh lomi a ṭha lomi bia ka chim caan tam tuk. Ani tu cu chim lem lo. Ka chim a tam tuk. Asinain a theih lo in kaa ngaihchihmi tam tuk ve. Cucu na dawt caah a si ko. Cu bantuk cun kan minung hawi vialte daw kho hna u law kan biakmi Pathian a nungmi si kha kan lungput le kan ziaza khan hmu kho hna seh law Kawl lai zong kan i daw ko lai ka kaw. Cun Khrihfabu tuanbia ah Khrihfa phungki sianginn chuak ni dakaw Rom ram a hrawktu miram hrang hna kha mission rian an tuan i Khrihfa ah an canter hna i cu miram hrang hna cu nihin i Mirang te hna, Germany te hna, Portugal te hna, Spain te hna, Pintit te hna khi an rak si cu. Cucaah cun Dr. Tan Thun nih ti tawn nan timi kha lu sura zaing ya hma yin ce la chia ra chi ve tiah tamai saya pawl nih Laimi te ka tu pawl nan chim tawn kha Dr. Tan Thun bia Mirang lawng khi a fim cia nan chuak lo cu ta hlan lio ah cun Rom pennak pi lu zaing a hloktu kon si kha an cawn ko kha Baibal siangngakchia pawl tampi nan, nan lungthin dah thar chuah tham hen u. Cucaah chim duhmi cu cu ti dawtnak in miram hrang hna hmanh Khrih dawtnak thawngṭha an chim tik hna cun an hrin ṭhan i nitlak lei Europe ram cu Khrihfa ram an si. Kannih zong cu ci kawl cu kan si ve cu. Okay. Ale ka lo cang. Hlei nga cu ka fial lai hi. Ngah lo na ti nangmah na fial kha ta. Pai nawl bia pahra cu a lo mi pai na lawh ve lai cu. Ne chia cu mah bak kha si cu. Jesuh nih dawtnak kong a cawnpiak hna tikah thil a si lai tiin hngahhlang in umnak expectation hmailei thil ruahchannak kong hna lawng si loin cu pinlei ah a um rihmi le a cang ding kong hna zong aa tel ve. Jesuh nih Pathian he pehtlaihnak a thar the new way of relation to God zong a cawnpiak hna. Pathian he pehtlaihnak thar a cawnpiak hna. Pathian cu sertu hna, sertu hna le uktu hna lawng si loin amah a dawtu hna pa a si. Amah a dawtu hna pa a si. Lamkaltu hna chan ah Judah biaknak lei hruaitu le Rom cozah chan pupa hna hruaimi Khrihfabu chan ah Rom cozah nih Khrihfabu an hremnak ruang kha Pathian cu dawtnak a si i mi vialte pa a si. Pathian hmaiah mi vialte kan i tuk dih timi lamkaltu hna cawnpiaknak kaw an duh lo ruangah an hremnak hna ruang si cu. Anmah Judah mi lawng kha i dawt an duh cu. Theithiam maw? Rom lawng nih anmah Rom lawng kha dawt an duh cu. Lamkaltu nih cun Pathian cu ee mi vialte pa, amah a dawtu vialte pa si ee. Ti. Mah ruangah cun an hremnak hna kha si. Thei u sih. Kan lungput ah khan morality ah khan Cucaah cun Khrihfa kan sinak ah biakam thar kuang kengtu Khrihfabu kan sinak ah mi vialte dawt khawhnak motive hi cu pe tha chiat si. Thantlang e Hakha e um hlah seh. A Zophei e a Zotung e Senthang e Hakha e um hlah seh. Laimi kan si, Chinmi kan si, Khrihfa kan si, Pathian mibu kan si. Pathian mi kan si. Thiamcohmi kan si. Ahohmanh a ding hlei kan um lo. A chimmi cu hi ti hin thla nan cam lai. Vancung khua i um kan Pa. Nan theih ko Bawipa thlacamnak. Biakam thar Khrihfabu thlacamnak si ma kha. The prayer of New Testament Church. The matit atin doi su tong tan. Biakam thar Khrihfabu thlacamnak si. Thuk te vun ruat si. Vancung khua um kan Pa. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin mi sualnak kha va ngaithiam ve. Jesuh nih Khrihfabu cu amah ta a simi khamhnak laksawng kha midang coternak caah amah hrimhrim nih a dirh. Khamhnak hi aho ta? Keimah nih kan pe kho hna ma? Hika ka nu nih an pe kho hna ma? Pathian ta si. Bawi Jesuh ta si. Vui tampi cu kan ram evangelist le vei pawl nih hin tampi ram an sernak zong um nain anmah ta bantukin khamnak te hna chim caan ka theih ee. Ka ngaih tawn i Khrihfabu zong hi kanmah ta bantukin kan chim caan ka theih ee. Cucu principal ah kan chim te hna lai mu. Kanmah ta bantuk ka Khrihfabu ti zong hi kei cu ka ngamh lo. Pathian Khrihfabu si. Kan Khrihfabu ti ahcun Pathian le kanmah kan i tel ṭha deuh rih. Lo ahcun ka ku kong san ve. San lo. Bawipa ta si khamnak hi cucaah cun pei a gift of God Pathian laksawng a si tiah Paul nih Efesa chung zong ah a chim kha. Cu rian cu vailam tah ah lim a si i Jesuh Khrih le zultu hna a hnu bik zanriah an ei lio ah an rak phuan chung a si. Rak phuan chung a si. Jesuh nih hihi ka pum a si, nan caah ka pekmi a si. Hi nih hin mi vialte caah thawinak in nunnak a peknak a langhter. Cucaah cun thawinak in nun peknak in Jesuh Khrih nih a pum vawlei ah a peknak in Biakam Thar a kengtu Khrihfabu cu a dirh kan si. Minute panga tang kei cu anmah chimmi ka zulh lai, ka ka din lai. Ka lawm. Hi ka fim lai ma?